بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъер الباب الرابع, ункъабилеб бабалде лъугьинегӀан цере, нилъерес гьечӀо нилъ жакъаги цинги цо дагьал лъархъичӀого. Щайин абунани, ал-Имаму Гъазалияс Мухтасарул ИхӀялда рехсечӀел, жалго ИхӀялда рехсарал, амма кӀвар бугел масъалаби гӀемерал рукӀи халабун, бетӀералъул расалъул хӀукму, гьединго михъазул хӀукму, гьединанго чияс жиндир гӀавраталда бугел рас инабиялъул хӀукму ва цо-цогидалги кӀвар бугел масъалаби, гьезул цо-цоял жакъасеб къуялъ цо-цо ай дагӀба-къец жинда тӀад ругел рукӀиги хал гьабун. Нилъеда лъазе ккола, ал-Имаму Гъазалияс рехсулелдасан ккола النوع الثاني абун, инсанасул къаркъалалда тӀад загьирлъулел ажзаал, ай частал жал рукӀи гьел микьго куцалъ. شعر الرأس, бетӀералъул ай расалъул хӀукму, гьеб къвазе бегьунгутӀи гьечӀила рацӀцӀалъи букьарав чиясе. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, бетӀералъул рас кӀваланила تحت كل شعرة جنابة абулеб хӀадис жинда рагӀун хадуб. Амма чияс аби, жинца гьеб тела аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги, тун букӀичӀищин абун, нилъеда лъазе ккола гьеб рас тедал гьелъие гьаризе кколел суннатал гӀемерал рукӀи, ай рикьи гьаби, аварагас гьабураб киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб хай, гьелда нах бахи, ва цо-цогидалги гьаризе кколел жал, гьеб къачӀа кӀатӀай. Гьединанго нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ ругел прическаби, гьел цинги шаргӀалъул рамкабазде данде кколареллъиги, английский прическа абун. Английский прическа ккола, сверун-тирун гӀисинги абун, тӀасанахун цо хӀелкил къалмал гӀадинасеб рас те, гурищ бугеб? Гьеб бегьуларо, щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьитӀинавас гъодинан бетӀер къунцӀарав вихьидал жинца абураб букӀи халабун: «واحلقوه كله أو اتركوه كله», яги кинабго кӀвай, цинги яги кинабго тейин абун, гурищха? Гьел цинги модаби нилъеца гьаризе лъугьанани, модаби жакъа гӀалимзабаз лъоларо. Нужеда цониги гӀалимчи заман бихьун, бакӀ бихьун, модаби хӀалев вихьани, яги телевизоралъухъ балагьун вихьичӀо, гьел гӀалимзабазул кидаго нижеда цого рас бихьана, батӀа-батӀиялъа къунцӀ-къунцӀарал расал рихьичӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги: «من تشبه بقوم فهو منهم», лъица лъиде хурелъел абуниги гьездасан вукӀулин абун, цо чиясул жанисан рукьи букӀун гурого, дов чи дов чиясдехун хӀажатги гьечӀого, хӀалицаги тӀамулев гьечӀого, зулмуги жинда гьабулеб гьечӀого, цо чиясдехун релълъенлъи гьабизе лъугьине рес бугеби? ГьечӀеблъидал, гьелъ жакъасеб къуялъ нилъ цӀакъ цӀудурго рукӀине ккола. Гьединанго михъазул хӀукму, михъазул хӀукму нилъеда лъазе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀи: «قصوا الشوارب», ва цинги «حفوا الشوارب واعفوا اللحى» абурал хӀадисал жал рукӀи муттафакъал, ай сахӀихӀиял. Нилъеда лъазе ккола гьаниб «وحفوا» абураб ва «قصوا» абураб рагӀи гьеб кколеблъи гӀараб рагӀи. Къуръаналда жаниб гьеб цинги рехсун гьечӀо, мегежин абун гуруго, ай мегеж ккунин абун гуруго. Но гьаниб аварагасул хӀадис: «قصوا الشوارب», къассалъул магӀна щиб? «وحفوا الشوارب», гьединго хӀафалъул магӀна щиб? Ва цо-цогидаб нилъеда лъазе кколелдасан ккола: «حفاف الشيء حوله», ай «حفاف الشيء», Нававияс хъвалеб ккола, «حفوا» абулелъул, ай «حفوا» абулелъул магӀна кколила, ай кӀветӀалда сверухъ нилъеца гъоб къунцӀи кваналеб квен, цинги михъаздаги хъван жанибе инчӀого букӀине, нах-мах, гьеце цогидаб гьеб букӀиналъе гӀоло чиясул сурат жинца хисизабулеб жо бичӀчӀулеб гури. Гьеб буго Нававияс хъвалелдасан. Ва руго цогидал мазгьабал, ай, мисалалъе босани, къунцӀи абурабги. Гьаниб кинахун гьадинан къунцӀаниги, гьадинахун къунцӀаниги, проблема гьабизе гӀадинасеб жо гьечӀо, проблемаби руго долда нахъасан бетӀералда жаниб бугеб мекъияб идеологиялъулъ, бичӀчӀулеб гури. Гьеб ккола مسألة اجتهادية, ижтигьадияб масъала, اختلاف الأئمة رحمة, имамзаби хилиплъи рахӀма бугин абун. Ва гьаниб цо жо бу, Дагъистан ккола шафигӀиял ругеб бакӀ. ШафигӀиязда гьоркьов шафигӀияв гӀадин вукӀа, кӀветӀалда сверухъ бакӀги къунцӀун гурищха? Нилъеда бихьулеб бу Дагъистаналъул имамзабазул михъал кинал рукӀарал, кӀветӀалдаса къватӀире ун, цинги риччан тарал рукӀани, рукӀичӀеблъидал, Дагъистаналъул гӀалимзабазул жакъаги сураталъул нахъе МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул букӀа, гьединго Абу Суфьян Гъазанишиясул букӀа ва гьеце цогидазул букӀа, нилъеда гъо рихьула михъал таралъун, амма жодоца сверухъа къунцӀун къачӀараллъун гурищ вугеб? Гьел цо чи нилъер ракьалде вачӀи, цогидал мазгьабал гьаризейин абун, цинги гьелда нахъасан дагӀба-къец гӀурцӀи, гьеб цинги суннат кколаро, гьеб ккола фитна. БичӀчӀулеб гури нилъеда, гьеб ккола фитна. Гьеб мехалъ гъав чиясе гьадин дол-долул михъалги гьаниса гӀодов вукӀи лъикӀаб буго, фитнаялдасаги ще, «الفتنة أشد من القتل», Къуръаналда жаниб букӀи халабун, фитна чӀвай хъвеялдасаги кӀудияб бугин абун. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Мисалалъе босани, Индонезиялде арама дозул ретӀел ретӀе, Африкаялде арама гъозул ретӀел ретӀе, Южный Америкаялде арамаха дура ругеб бусурбабазул ретӀел ретӀе, Дагъистаналда вугеб махалъ дагъистаниязда релълъун вукӀа, бичӀчӀулареб жо бугони? ГьечӀо. Гьелъ гӀурфалдаса вахъарал жал гьаризе лъугьи, цояв дун хӀамбалияв вугин, цояв дун цинги фуланав вугин, фуланав вугин абун, гьеб ккола нижеда жаниб слабоумие, гӀакълу дагьлъи, гӀакълу гьечӀолъи. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ИтхӀафалда хъвалелдасан ккола, жинца къунцӀи бугила, حتى يبدو طرف الشاة وهو حمرتها, сверун тирун. Цинги гьеб бугила, ولا يحفيه من أصله, аслуялдасанго гъоб инаби гурила бугеб. وهو قول مالك, гьеб бугила имаму дарил гьижра ал-имаму Маликил рагӀи, والشافعي, ва гьединго ШафигӀиясул рагӀиги. وكان مالك вукӀана يرى رضي الله عنه жинда бихьулевлъун, حلقه أي شواربه михъал кӀвай من المثلةалдасан. Муслат щиб жо кколеб? МегӀер къутӀи, гӀин къутӀи, гьединаб жолъун рикӀкӀунеб, гьедин бихьулев вукӀанила ал-имаму Малик, имаму дарил гьижра. ويأمر بأدب فاعله, цӀвак-цӀвакизавун гьевги вачӀарав чиясда, цинги адаб малъиялдалъун амру гьабулевги вукӀана. وكان يكره أن يأخذ من أعلاه, ай гьелъул тӀасияб рахъалдасан бусизе жинда рихулевги вукӀана. Гьеб буго ИтхӀафалда жаниб Забидияс хъвалеб. Цоги гьаниб суал бачӀизе бегьула, мисалалъе босани, гьал цо кьурулел михъал рукӀуларищ? Кьурулел михъазул хӀукму щибха абун. Цинги гьеб бегьунгутӀи гьечӀила, гьеб ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьабулеб букӀараб киниги. Жакъа нилъер заманиялъ михъал кьуризе цинги ха бихьинчи вукӀизе ккола, бичӀчӀулев гури, михъал кьуризе бихьинчи вукӀизе ккола, михъал тезеги бихьинчи вукӀизе ккола, ва цо-цогидалъеги кьуру михъалги цояв вукӀула, муштӀукӀги босун хъалиян бухӀулев гурищха? Хъалиян бухӀулев, кӀкӀуйда русизарун дол цинги кьурарал михъалги. Гьединав чиясе михъал кьуриялъ щиб гьабилев, живго кьурарав гьечӀунани? Гьабизе жо букӀуневила? Я, гьечӀо. Живгоги вукӀизе ккола кьурарав. Нилъер мацӀалда крутой гуроха, ай напс кьурарав. Чангиясда бичӀчӀун батила, ва крутойги вукӀизе кколев вугин абун. Напс кьурарав. Напсалъги шагьваталъги жив кьурарав гуроха. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гӀавраталъул рас нилъеца тӀасайинабизе, гьебги суннатаб буго. Инсанасул цебесеб нахъасеб рахъалда бугеб рас ва гьелда сверухълъиялда, гӀавраталда сверухълъиялда бугебги ал-Имаму Нававияс жиб рехсухъе, 40 къуялдаса тӀаде инеги гьеб рекъараб гьечӀо жинца тезе, гьебги лъазе ккола чиясда. Гьединанго малъал къунцӀи нилъеца нужее бицана цере арал дарсазда, рузман къуялъ, хамис къуялъ, гьединго ифнайн, понедельникалъ гьел къуябаз къунцӀизе бихьизабурав, цогидаб махалъ гьеб гӀемер беццуларо. Къвалакьанги гьединанго 40 къуялда жаниб цо нухалъаги гьеб бетӀизе суннатаблъун рикӀкӀула, жакъа рас бетӀараб махалъ унтулел бихьинал рукӀи халабун, нилъеца машинка хӀалтӀизабе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кӀвазеги бегьула. Гьединанго масъала бачӀула: زيادة السرة والقلفة الحشفة. Ай, масалалъе босани, цӀинал кӀудулъи, гьединанго хӀашафаталда, ай, суннат гьабунгутӀиха. Суал нилъер букӀулеб киниги, суннат гьабиялъул хӀукму щибин абун, цо-цоязда ккола нагагьлъун суннат гьабичӀев чи вихьани дов капуравин абунги. Гурищха? Гьебги лъазе ккеларищ нилъеда? Кколелъидал. ГӀалимзабазул гьелда тӀад хилаф ккола, ай суннат гьабиялда тӀад. Но кинабниги хӀалалъулъ нилъеда лъазе ккола гьеб гьаби лъикӀаб букӀи. ГӀемерисел гӀалимзаби аралдасан ккола ИтхӀафалда хъвавухъейила: أنه سنة وليس بواجب. ГӀемерисел гьаниб ИтхӀаф хъварав Аз-Забиди, гьев ккола хӀанафи мазгьабалде гьетӀи бугев, وهو قول مالك, وأبو حنيفة في رواية وفي أخرى عنه, гьесдасан, Абу ХӀанифа имамасдасан бугеб цоги риваят ккола, واجب, тӀадаб бугин абурабги, وفي أخرى عنه, гьесдасан бугеб цоги ккола, يأثم بتركه, суннат гьабичӀого теялдалъун мунагьалъукье кколин абурабги. وإليه ذهب بعض أصحاب الشافعي, ШафигӀиясул цо-цо асхӀабзаби гьелде ана. وذهب الشافعي إلى أنه واجب, ШафигӀияв арав ккола гьеб тӀадаб бугин абун, مطلقا, мутӀлакъго, бихьиназе, руччабазе батӀалъи гьечӀого. Амма وذهب أحمد وبعض أصحاب الشافعي, ШафигӀиясул цо-цо асхӀабзаби араб ккола, إلى أنه واجب في حق الرجال, бихьиназе гьеб тӀадаб бугила, وسنة في حق النساء, руччабазул хӀакъалъулъ гьеб суннатаб бугин абун. ГӀарабаз гьеб гьаби ккола, ще, багӀарараб улкабазда ругел гӀадамал абула шагьват цӀикӀкӀарал рукӀулин абун. Нилъер анибги гьанже изменение климат лъугьун бугеблъидал, анибги гьанже шагьват цӀикӀкӀун буго бихьиназулги руччабазулги, нилъеда бихьулеб буго гьанже халкъ бубудулеб куцалъухъ гури бугеб. Цинги гьеб буго хӀакъикъаталда гьелда хурхараб хӀукму, нилъеда жиб лъазе кколеб ва гьединанго бичӀчӀизе кколеб. Ва хадубехун нилъеда лъазе кколелдасан ккола магжил хӀукму, магжил хӀукму. Ай гьелъул хӀукму щибин абунани, тӀоцебесеб, гьелъул халалъи, къукълъи ва цо-цогидаб гӀалимзабазул хилаф буго гьелъул халалъи, къукълъиялдасан. Цо-цояз абула чияс къабз гьабураб къадар абун мегежалда, ва гьединанго гьеб ккуралдаса тӀадехун жинца бусизе бегьунгутӀечӀин абун, Ибну ГӀумарица гьеб гьабулеб букӀараб киниги, табигӀуназул жамагӀаталъе берцинаблъун рикӀкӀунеб буго ШагӀбияс ва Ибни Сириница, وكرهه الحسن وقتادة-ица гьеб карагьатаблъун рикӀкӀана, гьез жеги биччан тейин абулеб букӀин халабун. Амма шаргӀияб хӀукму ИгӀанату тӀалибиналда нилъ шафигӀиял рукӀин халабун, МухӀарраматул ихӀрам абулеб бакӀалда хъвалелдасан ккола, МугӀиналъул рагӀи баян гьабулаго, ويحرم حلق اللحية, мегеж кӀвазе хӀарамаб бугин абураб, ИгӀанаталъ баян кьулеб ккола المعتمدة била عند Ал-Гъазалиясда аскӀоб ва Шайхул Ислам Закариял Ансариясда аскӀоб ва Ибни ХӀажарида аскӀоб, фи ТухӀфаталъулъ жиб бугеб, ва Рамлиясда аскӀобги, вал ХатӀиб Ширбиниясда аскӀобги, гьединанго وغيرهم, гьел гурезда аскӀобги, الكراهة, карагьлъи буго. Гьединго ИгӀанаталда хъвалелдасан ккола, أيضا قال الشيخان-яс абуна, Ан-Нававияс ва РафигӀияс, يكره حلق اللحية, ай хӀарамаблъун рикӀкӀичӀо, жиб рикӀкӀана карагьатаблъун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьаниб ШархӀул ГӀубабалда Ибну ХӀажарица хъвалелдасан ккола хӀарамлъиялдалъун, ИгӀанаталда хъвалеб ккола, إذا اختلف كلام ابن حجر, калам хисидал, жиндирго тӀухьдузда жаниб цин-цин муаллифасул анкьго, микьго, ичӀго тӀехь бугеб махалъ, тӀухьуда жаниб ккезе бегьула батӀа-батӀияб къавлу, рагӀи, бичӀчӀулев гури, гьеб махалъ кинаб хӀукмуялъе бусилеб, кинаб цебе гьабилеб? Хъвалелдасан ккола ИгӀанаталда, авалалда, ИгӀанаталъул гьел истилахӀал баян гьарулеб бакӀалда гьеб рехсун бугеб, гьебго МухӀарраматул ихӀрамалда жинца гьеб рехсулебги бугеб, إذا اختلف كلام ابن حجر, калам хилиплъидал, فالمعتمد, мугӀтамадаб, ما في التحفة, ТухӀфаталда жаниб бугеб буго. Ибну ХӀажарилги Рамлиясулги хилаф ккедал, нилъее ихтияр буго, ай букьараб бусизе, букьараб бусизе, букьани Ибну ХӀажарил, букьани Рамлиясул. Амма чи вугунани Аллагь жиндие бичӀчӀи лъай кьурав, фикъиялде гъурлъе ккарав, лебаллъи бугев, жив балагьила жиндие цӀикӀкӀараб рахъ кибехун бугеб абун, гьелъухъ нилъ гьединасел цинги бурхалъудаса ружанхъулел хӀанчӀиги гьечӀел рукӀи халабун, нилъее Ибну ХӀажар вугониги, Рамли вугониги гӀезеги гӀула. Гурищха? Цинги цо шахсай-бахсай гьабулел къажарал гӀадинан Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажар абун керен гӀемер бухизе кколаро, бичӀчӀулев гури? Я, гьебги кӀучезе рекъоларо, как будто нилъ цо шаргӀалъул хӀудудазда чӀулеб хӀалги гьабун, гьедагӀан кутакалда чӀулел чи нилъги гьечӀо. Ва гьаниб нижедаго бихьараб ккола, Рушди Къалам абун Шамалъул гӀалимчи ву, гьесда цӀехолеб бу, жакъасеб къуялъ машинкада цебе насадка абулеб жуги лъун чияс мегеж къачӀанани, гьелдалъун хӀакъикъаталда гьеб карагьалъи тӀаса улищин абун, гьес гьеб бегьизабулеб бу гьедин къачӀазе щейин абунани, жакъа нилъ ругеб заман жуба-гъубараб заман букӀи халабун, мегеж теялъулъ проблема гьечӀо, проблема буго мегеж тун хадур рукӀулел жалазулъ. Ще, халгӀат ретӀиялъул проблема гьечӀо, проблема бу халгӀат ретӀун хадур рукӀулел жалазулъ. Чалма къаялъул проблема гьечӀо, проблема бу чалмада хадур рукӀулел жалазулъ. Нилъеда бихьула, чалмаги къанани, гӀалимчиго бицизего бициларо, гӀансаги бусанани, мегежги танани, халгӀатги ретӀанани, цуяв лъугьула мугъ кьоларев гьавизе, нухдаги дова-гьанивги, цуяв лъугьула гӀодове къоларев гьавизе, цуяв лъугьула хӀузур цӀунарав гьавизе, цуяв лъугьула адаб бугев гьавизе, ва цецугидал гӀемерал жало, цинги жаниса гьудурарал нилъер чӀуругоясел банкабаздаги кколеб бу сквозняк гьабун гъол жалаз, жив унгого къутӀбу вугевин абун. Гурищха? Цинги тӀаде рачӀулел гӀужбу-рияал квеш гьабу, рия абулеб жо, чанго нуха далилазул рахъалъ къуват гьабу жакъа нилъеца рицулел гьал хилафиял масъалабасаги, бичӀчӀулев гуйиле? Хилафиял масъалабасаги. Нилъеда лъазе ккола кӀиго балагь тӀаде бачӀулеб бугони, ахаффаба бусейин абула тӀадагьабаб. Цинги эб кин абун нужеда гьеб лъала, гъол жагьилзаби абизе гъозе бегьиларо, ще нилъги цо кутакал гӀалимзаби гурелъидал, гъол гӀелму цӀаличӀел чагӀазе гъол цуяз гьавулев жо бихьараб махалъ. Гьел цуяв гьадинан хӀузуралда чӀараб маха мунагьал чурав ГӀабдулгъафур МухӀаммадида цебе, досда гӀемер рихьун, додинал жал дос-досул гӀинзунибе щурараб цо рагӀи буго дица гьаниб камераялъ бахъулеб букӀиялъ бициларо, но нужеда гьеб лъала. Гьебги бу нилъеда лъазе кколеб жо, гьединал чи гӀемерало. Гьеб цо. Гьединго нилъеда лъазе кколеб жо ккола. Мисалалъе бусани, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил рагӀи, цо-цо муридзабаз без комментария бицулеб, гьеб махалъ комментарий гьечӀеб махалъ цугидазда задавить гьабулев, довги лъугьулев цинги гъуркье заз барав чи гӀадин кӀанцӀезе, гьебги бегьуларо. Вализаби, шайихзабазул рагӀи комментарий гьечӀого бици гьеб ккола гьезда тӀаде цинги хӀапдезе чи тӀами. ХӀакъикъаталда гьеб махалъ гъов чи адиги квешав вукӀула, гъол рукьулев абун жив кӀалъалев вугев, алцуяздасаги ще гъов сабаблъун кколев вукӀиналъ азгъубехун гъегъ баялъе. Гъосул рагӀи мегеж рекӀеда бижизабе, гьурмада бижизабичӀогойин абураб цебе гьелъул магӀна ккола, кинабниги гӀамал чиясул рекӀелъа бахъулеб букӀин халабун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис сахӀихӀияб кьучӀаб букӀин халабун: «Инна фил жасади мудгъа», инсанасул къаркъалаялда гьанал кесек буго, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, жиб квешлъанани инсанги квешлъулев абун. Инсанас гъоб ихласалъул нухалда бижизаби кино бахъизе букӀун цо муцӀрудасан артистас гӀадин бижизабураб гьечӀого, бичӀчӀулев гури, рекӀелъан, гӀужбуялъеги, риялъеги, сумгӀаталъеги, цӀаруеги нижедаго гьеб гӀемер бихьаралда релълъун. Чанги тӀалиб буго Сириялда цӀалулев вукӀарав, бетӀералда тӀагъурги лъулеб букӀичӀев, мегежги тулеб букӀичӀев, такъияги лъулеб букӀичӀев, цинги бокьухъе щибдал цо английскиял человекин абулеб жоха, деловой children гӀадин хьвадулев вукӀарав, Дагъистаналде вачӀидал, досул цинги мегежги халалъараб, чохъаги халалъараб, дубаги гьукъун букӀичӀо, дов цӀалулев замания щугоги, анлъуги, анкьуги, микьуги санабас добго чохъаги, добго мегежги тезе обязательно дун имамлъун вахъизе ккули? Ккулия, ккулиле? Кколаро. Гьебги бегьуларо. Гьебги бегьуларо. Именно имамлъун вахъараб маха мегежги лъугьана дир, гьаб Дилимский кольцоялда тана дун имамлъун, цинги цогидабги лъугьана, чиясул форма букӀизе ккола кидаго цо, чи вукӀине ккола мегӀер гӀадинан хисуларев. БичӀчӀулев гуро нужеда? Я, гьади-гьадин вукӀизе бегьуларо, карачел гӀадинанха. Цин-цин волнаби, цин-цин битӀун. Данде кколеби? Кколаро. Нижее бищун бокьулеб жо букӀана МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул рахӀимагьуллагьасул цо форма. ГӀолохъанама досул бахъараб сурат бихьа нижеда, 35 сон бараб махалъ гьадабго форма. Гьадабго тӀарбушги, гьадабго халатаб костюмги, гъолда гъоркьан ретӀараб гурдеги, гьадабго мегежги. Нижеда вихьизеги вихьичӀо, цинги галстук бан цоял гӀадинан, хадуб цинги цо, цинги хадуве гьанив улимаха, цинги цо рокъовге маха ретӀи цо иш бутӀасан жоха, цинги гӀарабазул галабия. ХӀукуматалъул ай, масалан, цӀалул заведениеха, университет абулеб цоги-цоги дуве гьаниве улимахалъ, нижеда кидаго гьесул цого форма бихьулаан. Гьедин вукӀизе ккола чи, гьадин хис-хиси данде кколаро. Египеталъул цо бергьарав абулев гӀалимчи вихьулев вуго, чохъаги ретӀун, чалмаги къан вукӀулев вукӀарав цо къоялъ, бетӀералда тӀагъурги лъечӀого, тӀадкъараб костюма жуги ретӀун, гьадинцин мегежги ккун, ва дида гъов лъачӀо, ав щудайинав, лъикӀ балагьана дов ватулев вуго. Гьедин бегьули? Бегьулар. Хасго камераялъ бахъулеб махалъ цого КӀикӀунис ГӀали-хӀажав вукӀизе ккола. Гурищха? Жакъа КӀикӀунис ГӀали-хӀажияв, метер Мухъа ГӀали-хӀажияв, сейсала Хасавюрталас ГӀали-хӀажияв, Лумейса цинги Чачан ГӀали-хӀажияв, эле Лумейса лъарагӀав Агъа ГӀали-хӀажияв. Данде кколевила? Кколар. Агъаги кӀваричӀо, магъаги кӀваричӀо. Гьебги нилъеда бичӀчӀизе кколеб жоялдасан ккола. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола чӀегӀералъе белъунгутӀи мегеж. Ще чӀегӀералъ белъулареб, щегурелъидал нилъеца гӀадамал гуккичӀого рукӀизе, лахӀ чӀегӀералъ мегежги белъун, хъахӀа мегежалъулха неца витӀулев вуго цояв кӀиабилей чӀужу ячизе нужер цо кӀалъазе лъалев имамзабазул. Махалъ абулев гьадав чиясул гӀолохъанлъи бихьуларищила, жиги-жуги цо-цо, цинги салон красотаялъ инегун гьанже бихьиназулги ругелъидал гъоха, пудраги речӀчӀизабулев хъахӀлъи бачӀизе, 18 лъечӀунаниги, 30-даги 40-даги гьуркьу вугинги абулеб буго, 40-ла ичӀилъе рахарал ниж. ЯчӀулев дой факъирги диеха, унгогойилан ккун, тӀоцебесеб къоялъго баняги гьабун вачӀармаха рахха хӀавун дун цеве эхетарма, Израил малаик вачӀар гӀадин кӀутун кколев дай. БитӀун букӀулевила? Гьелда абула гъищин амух. «من غش فليس منا» гурилеб бугеб? Гье, шаргӀалъел гъищал бегьулар. Гьединго хъахӀаб рас бетӀизеги бегьуларо. Гьебги нилъеда лъазе ккола, ще, хъахӀаб расги бетӀун херав гьечӀевин ккезе вукӀизе, хъахӀаб рас бихьизе ккола нилъеда нилъ хвалде гӀагарлъулел рукӀи лъазе, тавбу гьабизе, Аллагьасде руссизе, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, вацал. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола, дол чинги расал гьанир риччан, гьанже цо мода буго, гурищха? Гьанир риччан, цо артистаз гьарулещина жал гьаризе лъугьула, ахиралда цин кино лъугӀидал, хӀакъикъияв геройги ватуларо, артист ватула, живго цинги жиндирго авалалде вуссарав. Цояс абулев вуго цоясдехун: «كل شخص يدور حول نفسه». Кинавго чи жин-жинин напсалда сверухъ сверула, «ثم يعود إلى أمه», цинги эбелалде вуссула. Гурищха? Жиндирго авалалде, аслуялде. Гьелъ чи вукӀине ккола жиндирго тӀабигӀияб жо жинца гьабулевлъун. Цинги салафу-салихӀуназ бицулеб, абулеб букӀаралдасан ккола жиндир гьечӀеб жо бугеблъун хӀалев чийила, бугевлъун хӀалев чи жиндир гьечӀеб жо Аллагьас гьев цо къоялъ къватӀив чӀвазавулин абун. Дун жакъа нужеда цеве ижтигьадалъул имам гьавун вукӀинищ дун, 400-абилеб къарнуялъго, ай, ункъабилеб векалъго ижтигьадалъул бабги къан букӀун вукӀинищле? ВукӀуларо. Гьебги нилъеда лъазе ккола, гьединанго гъо мегежги ххазе ккола. Цинги рияалъе гӀоло гуреб бугеб, рияалъе гӀоло, гьеб буго ракӀа-рахари гьабун, хасго гӀадамал нилъехъ балагьулеб махалъ, цинги диниял чи гӀемерисезухъ ракӀа-рахари гьечӀел рукӀулайин абун, нилъеца гъозие повод кьечӀого букӀине. Гьеб цӀаларав чиясул ретӀа-къайги букӀине ккола къачӀараб, иту бахъараб, бетӀералда лъолеб тӀагъурги букӀине ккола бацӀцӀадаб, лъабго муцӀалъ чуричӀеб такъия лъолеб буго, цинги дубосанго 10-20 метралъ балагьараб махалъго чӀегӀерлъи загьирлъулеб. Данде кколебила? Кколаро. Бусурбанчи вукӀине ккола цинги вацӀцӀадавлъун, ад-дину назафа абун, гъодинал ругьун гьаризе ккола мутагӀилзабиги, метерсейсала гъол цинги цциганал гӀадин цере рахъичӀого рукӀине, цебе ккара-ккараб тӀадги къазабун, тарбия, воспитание, лъо дуниял рагӀалда, лъо магӀарда, лъо рикӀкӀада районазда вугев институт лъугӀарав цуяв вачӀинев цо къоялъ нижехъе сланцалги ретӀун. Эл сланцал кинал, дов цо килщида гьоркьобе резина ккезабулеб. Я вацилан вудун, дуниял рагӀалдаса гьал хъуршукӀалги ретӀун гьанив вачӀулеб маха мун киве балагьун гӀаги вукӀарав? Дуца халабе, гьенже гьев чиясда жанибе ладунияб гӀелму тӀуниги гӀадан лъугьулев гӀакълуги къварагӀулелъидал, гьел цо гьабулеб жоялъул отчетги букӀине ккола. Бегьулищ гьаб жо, бегьуларищ гьаб жо? Гъол чурукал хӀатӀалги русун жо машгитале ине кколищ, кколарищ? Гьебмаха гъол чураниги дуба каки чуриб бакӀалда гъол хӀатӀал рацӀцӀалъилищ гъосул? Гьебмаха бакъа-бакъа хъарал чурукал хӀатӀалги русун гьанив вачӀараб махалъ, хасго гъоб къуялъ имамги вачӀун гьечӀони какде гъосда абулев цеве вахъайилан мун, нахъа ругещинал чагӀазе гъосул хӀетӀе букӀинарищ ХӀажарул Асвад гӀадин цеве букӀинариле? Я. БукӀинари? Рекъон букӀулеви? Кидавцин букӀулар. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо, Дагъистаналъул муфтиясда довцияс абухъе, АхӀмад-хӀажийилан буго, мы жагьили, но не дураки инаму. Гьебмаха гъов чи хасго светский абулев чи, гъов чи нилъехъ балагьула цо инжитго, хӀакъирго, гъов балагьула. Гьедин бегьуларо, бичӀчӀулев гури. Порядочно ретӀа-къай букӀизе ккола имамасул, цо чарагъаражал тӀадкъазарун, гьабдов тӀадкъазабун, къараб жо тӀадкъазабун, рукугӀ-сужудалъул мунакъ ругел руго, гьанже бихъанасул тӀажу бихъичӀудайилан шакдарил. Гьедин тӀадкъараб жо ретӀун как балев чияс? Баларелъидал, нилъеца руччабазул мини-юбкаби какун, нилъго цинги гъоздаса хун рукӀун рачӀацун нилъеца нилъего самокритика гьабилин. Гьаб кинабго хун нилъе чияде битӀизабун, нилъе къварагӀун нилъего гьабизе, гьебмаха лъугьула нилъер гӀадамал, нилъго реццун, цогидал какунги данде кколар. Нилъ щал, нилъха, гьарила нужги дунгих. Цинги мех-меха нужедаго хадуб нужеца радараллъе, нужее нуж рукьуларевщинав чи тӀаме нужеда хадуб контроль гьабизе. Цинги нужелъ викӀарулевщинав чи тӀаме машгиталъул контроль гьабизе, бичӀчӀулев гури. Цинги гъосго контроль гьабурома чӀалайзеги чӀалуге, цо анкьица уйлинги абуна микьабиле къват хӀалтӀуасда хъущтӀизеги гьавуна танагъа гуриха. Гьел жалги гьаруге, гьеб цо политикаги букӀула цо-цо бакӀала кибгоха гуро, ну, руго гьел ругеб бакӀалх. Гьел жалги хӀаге, гьединан хӀанани гъизи цӀумунги вукӀула, гӀадамал дуда нахъасан гаргадилеги рукӀула, къасе къачӀечӀо, дуца дол чӀайин абиялъе гӀоло, дол чӀезеги чӀоларо. Гьадинасе гъуналуге маха делабазул дуда ачан адвокат дуца кквелевха. Я, кквезе рес бугебиле? Я, метраялъул гъунал делабазул ад бугеб маха чан адвокат кквелев, кисин вугищ дурги гӀезе гьечӀелъидал гъол кквезе. Адвокат кквезе кколаро, нилъеца гӀадамал гӀадин хьвадулел ругун. Нарушение гьабуге, расги жо кколаро. Москвалдаса эбеде чанго чи ву дагъистанияв цо къуялъ милицабаз чӀезавичӀев. Ругури дура. Нилъер цо-цоял руго жиб-жиб къуйл тӀад дела гьабулелгих. Жиб-жиб къуйл тӀад дела гьабулелгих. ГӀемер делаби тӀад гьаризеги чӀуге. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Цинги гьеб рахъги лъазе ккола, цуяб рахъ бихьичӀо, кӀиябго рахъ бихьизе ккола. Гьелъ дов палугьанас тӀил ккулеб маха, тӀил киса ккулеб? Бакьулъа ккола. Бащдаб адвокатасухъе биччай, бащдаб лъихъе биччай? Судьясухъе биччай. Гурищха? Гьеб маха букӀула гӀадлу. Цуяб рахъги ккун гӀадлу букӀули? БукӀулар. Гьелъ нилъги рукӀизе бегьулар кидаго нилъе лъикӀаб бичӀчӀун. ЧӀужуялда бицунебщин жо рагӀула жиндиего лъикӀабщинаб жо. Амма русасе лъикӀабщинаб жо дала кӀигунал такрарун абизе ккола, кколагури. Гьединги бегьулар. Гьебги насихӀат буго тӀоцебе дие, хадуб нужее. Гьединго мегеж тарамаха, мегежги тезе бегьуларо кьурун гьадинан. Цо лъималазе бихьан лъимер хӀинкъуледухъан. Гьелъе тулеб жо гуро мегеж бугебха. Мегеж букӀизе ккола къачӀан, берцинав балагье нилъер умумузул заманиялъ жакъа гӀадинасе гьаркьал гьеце цуяги букӀичӀо, кин дозда берцинго чӀезавулев вукӀар. Ну, доб магжида гъуркьги тӀадги дозул берцинаб суратги букӀана, тӀад лъураб папахаги букӀана, кепка букӀичӀо. Цинги магжида гъуркьги гурде букӀана умумузул кӀиго кисай бугеб. Кисайда жаниб сагӀат букӀана, кисине лъулеб сагӀат цо рахасги бара жаниб бачараб. Гурдеги букӀана гӀатӀидаб гьарзаяб, нилъ гӀадин цо багӀараб футболкаги ретӀун гуро бугеб. Цинги тӀажуги букӀана гӀатӀидаб гьарзаяб, махӀабасан данде араб, накабасан гӀатӀидаб бачӀараб букӀичӀиле? БукӀана, балайха, доз бегьула букьараб бицизе, нилъ кӀалъазе бакӀ бугел чи гуруг, кинаб суннаталъул нилъеца бицулеб? Кинаб суннаталъул гьари бицулеб? Нечезе ккола нилъ суннаталъул бицизе. Гьелъ гьаб заман буго гаргади гӀемераб заман, дорила умумул коммунистал заманиялъ рукӀарал ругониги балагье дол нилъер диналдехун гьетӀи бугел умумузул ретӀа-къай. Дидаги дол рихьаралъидал тӀад лъураб папаха, берцинаб гьайбатаб гьумер, берцинаб рекъарал михъалги мегежги, гъоркьан ретӀарабха магжида гъоркь бугеб берцинаб ретӀел, цинги гурде, гурдеда гъоркьан ретӀараб футболка, цинги бараб ханжар бихьинал гӀадин рукӀана. Доз бегьула жо бицис, нилъ цо гӀемер кӀалъазе бакӀ бугел чи гуруг. Ну, букӀани щив ахири заман буго, рекӀеде ккарагас рекӀеде ккараг карбицулев щив абил. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго лъазе ккола чиясда, жив гьелъул мегежалъул чӀегӀерлъиялде балагьизе бегьуларевлъи, машааллагь, дун гӀолохъан вуго абун, нужеда лъай нижерги чӀегӀераб букӀана мегеж, амма доб хасел бачӀидал хехго бачӀула квач. Гурищха? Хехгоха. Нужеца халабе 20-абилеб август, тӀоцебесеб сентябралде щвезегӀан бухӀи кутакаб букӀула, хадубехун хехаб резкое изменениеги лъун хехго ула квачалде. Гьединан ула минутал жани нужги херлъиялде, ниж арал гӀадин хъахӀлъиялде. Нужеда ккуге кидаго гьадин рукӀизе ругел нужин амух. Дов гьадина заман хехго улеб жо, дов гьадина заман медовый месяц гӀемер букӀулар. Цинги гьединанго хъахӀлъиялдеги балагьугейила чӀухӀун, машааллагь, дун херав чи, гьанже автобусалде жаниве лъугьани, кинавго аде вахъизе вуго, маршруткалде жаниве лъугьаниги киназго бакӀ кьезе буго, гурищха? Цинги чӀухӀунги балагьуге, гӀамалалъухъ балагьейила дурго. Гьединанго гъоб багӀаралъ белъи бу белъулеб бугунани. Цинги гьебги нилъеда лъазе ккола, ва суфрат, цинги цо багӀараб, цо дагьаб гвангъаралъунгиха. Белъулеб махалъги гъоб жинца белъила, цинги жив цо салихӀуназдалъунха, цингиха релълъен лъабулевлъун гӀадамазда вихьизе абураб мурад гьечӀого. Гъол гьема, гъол гӀадамал гуккигула, гъол гукки ккулагоха. Цинги гъодинаб ретӀел ретӀулев вуго цояс, гӀадамаз жо кьулеб букӀин халабун. Ниж Буйнакскиялда цӀалулеб махалъ, цо дагьав цингиха дав кинав унтарав чи вукӀана дова. Гьеб кколаан 85-абилеб сон. Дос цинги цӀиял чакмаял росаниги, дов цоял чакмаязда краска багъулаан дос. Цояб чакмай къунцӀулаан тӀаса, гъол жал гьарулаан. Аб щейин абидал дос абулаан, ал цӀиял рихьани гӀадамаз гӀарац кьоларинав. Цинги гъодинанго, гъол чакмаялго гӀадинан, цо чӀухӀарал, цо кутакал, цо цинги суратал гьаризеги рекъоларо, гьав цояс кисиниб гӀарац къазабизе, дов цояс каранд гӀарац къазабизе, гьав цояс дове гьанив вачизе, дов цояс чӀого кваназавизе, ва цо-цогидал гъол жалазеги. БичӀчӀулев гури? Эмаха мун ккола, цинги лъикӀал чагӀаздехун релълъенлъиги гьабун, гӀадамазул хьагал чӀикӀулеб кетух. Кету лъалищ нужеда? Я. То катилги батӀа-батӀиял руго анвагӀалха, сибирский кот абун, щиб доб кот абулеб, дала цо цӀва ккараб букӀулари цо, я, сиамский кету абун, батӀа-батӀа рукӀинашха, нилъер мергъу кетугиха, бихьун мохъ-мохъдуларе. Гьебмахалъ мун мергъу кетулъун вукӀула, бихьун жутулареб. Гьанже гьел мергъу катазул цӀураб дуниял буго аб, нилъ ратула ратани гӀемерисел гьел мергъу каталги. Гьелъ контроль букӀизе ккола, нафс бу цӀа хӀалихьатаб жо. Гьелъ буссирияс хъвалеб ккола: «فاصرف هواها وحاذر أن توليه», дуца нафсалъул гьава, шагьват букӀи сверизе бе лъикӀаб рахъалде мунги цӀун гьелъ кверщел батиялдаса, «إن الهوى متى ولى يسمي أو يسم», гъолъ дуда кверщел батун хадуб, щиб абулеб? Кверщел батун хадуб, я гӀайибалъукье ккезавулила, я чӀвай-хъвеялде ккезавулин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Цо-цо заман букӀизе бегьула мегеж кӀвазегицин тӀалъулев. КӀвазегицин. Кин? Неца нужее гьелъиеги къиса бицила. Жеги хвечӀев чи вуго нижехъа Ражабин абун чих. Гьанже ункъуйилъа ун ватейцин бел. Дов Ражабин чи вукӀана зампрокурор Дагестана коммунистазул заманаялъ. Коммунистазул заманаялъ. Дос бицула, цинги Харахьиб русдада аскӀоб бугеб русу ГӀуратӀайищ бугебиле лъуба, лъуванса МухӀаммад Расул абун херав чи, лъималазда Къуръан малъулев ватунин абун, ункъуйилъе вахарав, ункъуйилъе аравищ вукӀаравиле херав чиха 70 арав, судги гьабун нилъер гьанир ругел коммунистаз витӀун вуго Ростов домухъалде. Дуве витӀараб маха дуца халабе, нилъеца абула гӀурус гьалинамух. Дува вуго гӀурусасда гьавихьидал гъос абун буго мун хӀалтӀуде вахъугейин гъов нилъерасдахъ. Мун хӀалтӀуде вахъугейин, мун херав чи вугин, хӀалтӀуде вахъугейин. АхӀун цо нилъеравги асда гӀурус мас лъаларевлъидал, дов кьуну асе переводчиклъунги хъулухъалъ. Цинги лъабго моцӀ добаги бан, дов цинги досие абураб хӀукму цӀидасан балагьизе абун нахъвуссун ахӀун вуго. Дов ахӀиялъеги ккарал сабабал руго. Цинги ахӀидал жиндихъе кканила дов суд гьабизе. Ай, досул эмен вукӀана, цинги цӀаларав чиха, мунагьал чурав Иссуя нижер авалаб гӀелмабазул тасиб жо цӀаларавги дов ккула. Цо гӀемер жоха цӀаличӀонигиха. Гьанже цинги жив витӀанила суд гьабизе, дов вачӀанила Хьаргабиб РОВД-ялде вачун. Жинца абунила гьаниб гьасие суд гьабизе гьечӀин, Хунзахъе рилълъине ругин, Хунзахъалъидал гъов. Дова вугев начальник милициясдаги абунила досул цӀар жуги рехсулеб вас. Дова вугесдаги абунила жинца гьанибги гьабизе гьечӀин, Харахьи рилълъине ругин гьасул русдада аскӀоб гьабизе. Гьанже районный централдаса дубе цинги бахъулаго кьуркьудил вукӀанила дов начальникха, прокурорги. Ну, кин букӀаниги, асул цӀва кӀудияб бугеллъидал зампрокурор абун, жинца дол дуре рачанил. Гьанже цинги суд ине букӀанила открытый куцалъ Харахьиб, школалда цебе. Гьеб херехьдерида гьеб лъазе ккул, неца бицулеб къиса. Открытый куцалъ. Жив цинги гъов чиясда кӀалъанила, гьанже гъозул суд жо абулаго эхетулев гӀада жо букӀинарищха, херав чийилан абуни жинца гъосда, мун гӀуду чӀей, мун тӀаде вахъизе кколаринаб. Гьанже жив ургъанила киндай жинцав къватӀив вахъилайинаб. Киндай жинцав къватӀив вахъил. Бехе бицанила, эхеде бицанила, бехе бицанила, эхеде бицанила, жинца гъо гъуркь гъосие абураб хӀукмуги хвезабизе бегьуларила, ще гъоб компартиялъул законазда рекъун гъоб хвезабизеги нарушение гӀадинасеб жо гъолги ригъулеб. Жинца щиб абураб гъос, дуве Ростов, дуве гьанив витӀун бараб букӀанила лъабго муцӀ. Жинца хӀукму абунила гъосие лъабго муцӀ абун чӀезабизеги гъо къватӀив виччазе лъал къварагӀун бугеб. КъватӀиве гъов виччазеги, гъов жанив ккураб заманиялъул гъосие харж гӀарац кьезеги. Жинца гъоб хӀукму цӀалулеб махалъ гъов чиясда абунила, херав чин гьанже азул хӀукуматалъул къануналда рекъон мун гьанже гъоб цӀалулегӀан заманиялъ эхетизе ккулин хайилан. Гьанже жинца гъоб гъосие цӀалулаго, гъоб къватӀив виччазейил абун чвахун магӀванила гъосул. Чвахун магӀванила гъосул. Гъоб халкъалъул букӀараб руххи бихьананил открытый судлъидал гъоб бугеб. Амма бугеб ракӀунти щибила гьагъас Къуръан малъулел рукӀарал лъималазул умумуз цонигияз хъван гьечӀоанила гьев чи гьединав чиги гьечӀо гьев чи тейин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъги нилъ цо кутакаб дин гьабулел абун рукӀиналъе гӀоло къакъазе ккараб махалъ къвакъвади бахъуларо чи, дагь гурони ватуларо. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ гӀатӀилъиялда гьоркьоб диналда нахъасан жуги щулеб бугунани, цӀарги щулеб бугунани, кӀудулъиги щулеб бугунани, магӀишат асфальт тӀун битӀулебги бугунани, букьарасда кӀула гӀеме-гӀемерал жал гьаризе. Амма захӀмалъиялда гьоркьоб гурунани бихьинчи лъаларо. Гьелъ МугӀавиятица абулаанила, радияллагьу гӀанхуяс, фитнаялъулъги пайда букӀулин щейин абунани, гъоб фитнаялъ тузгьиру руусал мунафикъин. Гъоб фитнаялъ загьир гьарурила мунафикъзабазул бутӀрул. Мунафикъзабазул бутӀрул. 17-абилеб соналъ загьир гьаруна. Щив кин абун лъана, хадубехун компартия биххун загьирлъана, гьанжеги нилъехъе машгитал, мадрасаби диниязухъе, дунявияб агьлуялъухъе банкал щвараб махалъги гӀемер чи вихьана. Аллагьасда гьарула, Аллагьас нилъ гьеб балагьалъукье ккезаругегин ва нилъ, нилъ ругеб хӀалалда иманалда рухӀги бусун нахъеги рачагин, диналъе мукъсанлъи кколеб бугунани, хехгоги рачагин, гьеб диналъе мукъсанлъиги ккун, ахираталъул гӀазабги цӀикӀкӀизабун, анирги рукӀун нилъеца щиб гьабила? БичӀчӀулеб гури? Гьеб нилъеда кида къатӀаги хвезеги ругел. Цо камилав чияс чиги ракӀарун цо жо абулаанила, цинги выходной къоялъ. Гьанже цинги рагӀулеб буго хабар. Цинги гъадинагъо выходной къоялъ гъов гьавулаго, гъос гъо биххизе танила, гъора гьоркьорин цо-цо, цинги доносчикалищ абулеб гъозда гъолугин абунха, доносчикал. Хадуб цинги лъикӀа-лъикӀалги рищунин абун цо магъилъ гьавулев вукӀун вугоха. АскӀов вугев русулъе рачӀун ругин, дов коммунистазул заманиялъ хал гьабулев чийилан рагӀидал, цо ккун вахъунун, кӀиго ккун вахъун, лъабго ккун вахъун, лъутун гъолги ун, ахиралда гъов живгоги цо кӀиго-лъабго чиги хутӀун руго. Цинги бахъун гъос абун буго, нужги щейин уларел абун буго. Нужги щейин уларел. Щибин хабилеб, бищун кканани чӀвалин гьел коммунистаз кида къадагӀаги хвезе ругуринаб. Мисалалъе босани, чӀвайги кӀиго батӀияб букӀула, цо букӀула гӀадада хве, жакъа къоялъ гӀемер букӀула, цо букӀула ккун хве. Гурищха? Ккун хвезе ккараб маха хваликьа лъутулев чиги бихьинчи вукӀулар. Хвезеги хвечӀого, унтизеги унтичӀого дуниялалъул рукъу чи вукӀули? Я. ВукӀуларелъидал. Гьелъ кирехуни лъутаниги, кирахчаниги Израил малаикас ралайзеги ралал. Досие бомбоубежище гьечӀо. Ну, гьелъ магӀна кколаро нилъеца цӀунакъани гьаб бугейин абураб магӀна, ну, цӀунакъуни сабаб гьаби цо жо буго, амма Аллагьасде иман лъелъунгутӀи цоги иш буго. БичӀчӀулеб гури? Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола. Мисалалъе босани, цо проблемаби кколел ругонани, цоги-цоги жо кколеб бугонани, гьеб мехалъ гьединал масъалабазулъ бигьалъи букӀула, гьеб киб хъван бугеб абунани, фатавил чӀухъиялда жаниб нужедаги батула. Гьелъ гӀемер тӀухьдул реганагӀан гӀеме-гӀемер жо батулеб гӀадатги букӀун. ЦохӀо зелёный базаралда хьвадулев вугонани, зелёный жо гурони гъова батуларо. Батилищха? Маххул базаралда хьвадани мах батула, довехун хьваданани доб батула, гъовехун хьваданани гъов цуя батула. Нилъ гьабсагӀат рилълъугьулел руго как ахӀиялъул бицизе. Ал-Имаму Гъазалияс Мухтасарул ИхӀялда хъваледасан ккола: «Аль-бабу ар-раби фадаилус салат», какил хиралъалаби, аль-фаслул аввал гьелдасан في فضائل الصلواتазул жиб бугеб ккула, والسجود والجماعة والأذان, азаналъулъги жиб бугеб, وغيرها, гьеб гурелъулъги. Гьаниб нилъеда лъазе ккола как абулеб жо жакъасеб къуялъ гӀадамаз балеб бихьараб махалъ гӀодизе вачӀун. Лъаларо дида церейищ гъол ккулел, нужеда церейищ гъол кколарел абун, тӀоцебесеб суждаялда хӀатӀал лъула, суждаялда цо-цояз кӀиабилеб сужда абулаго хӀатӀал рукӀула нахъе хунусун сужда гьабичӀого. Цо-цояз авалалда лъула, цинги нахъе хунусун, кӀиабилел лъула сужда абун. Цо-цояз кӀиабилелдаго лъулар. Гурищха? КӀиялдаго лъулар. Цинги мугъ къватӀиб баккун, гьадин, додин, гьел гӀадамаз как балеб куц бихьанани, аскӀове хетараб маха гӀедегӀун цӀалулеб алхӀамги бихьанани, гӀодизе вачӀулеб хӀал букӀула. Нуца халабе кӀиго-лъабгуряд гьаниб букӀулеб, какде рачӀаразги гъодинан цӀалулел чангияз, гьеб маха чан чи хутӀулев нилъеда гьоркьов цо как бегьуледухъан балев чиха, чан хутӀулев? Чан хутӀулев? Нужедаги халлъулеб гъоб батила, букӀинарищха? Гьелъ кӀванагӀан нилъеца гӀадамазда малъизе ккола, как гьеб ккола гӀимадуддин. Нилъецаги бихьизабизе ккола гӀодор риччан как балеб куц. Нилъецаги бихьизабизе ккола. Чанги мадрасалда цӀаларасгицин как балема диего интерес букӀула. Неца чангиясда цадахъ алхӀам цӀалула гӀедегӀун, дос как бухьараб гьаниб балагьун: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين, дир лъугӀила дов гӀодове. Вас гъодинан дицаги цӀалун, дос кан хехго цӀализе кколеб. А дица цӀалулеб какилъги гьечӀогоха, цо кан дос балеб абун бихьизе вукӀиз. Ну, гъодинги бегьулар гъоб дица цӀализеха. Гурищха? Ну, алхӀамин абун гъобги бегьулар жо. Просто цо нуха хал гьабуна дов чи хутӀанусун ина гӀодове. Ле, бегьуларо. БичӀчӀулугур, имамзаби. ХӀакъикъаталда гьагъал гӀавамал хвеялъе сабаб дунги нужги руго. Дунги нужгиха. Нилъеца рузман къоялъ бицулебги бугунани, гъол гъодин базеги тӀамулел ругунани, цингиха, гъозие хас гьабун балагьизе чиги тулел ругунани, гъозул цо жо лъугьинчӀого букӀулар. Неца гъов щиб бицулеб? Ниж Гъазданурщи цӀалулаго, мунагьал чурав Къура МухӀаммадихъ цо лъагӀел цинги цӀалулаго нижеца бараб заманалъ, дова цо лъарагӀ вачӀа нижехъе. Вухуца хулев вугоан дов лъарагӀ. Жодор имамасила чи вукъуларин абун дос. Жодор русдадаго лъалила чи вукъиз. Гьаб тухумалъул чи хванани, гьав тӀамилев, дов тӀамилев, гъов тӀамилев, гъоцияв тӀамилев, гъодин тӀамун жодор, цинги гьеб тӀубитӀизе, гьеб тӀубитӀизе лъаларев чи гьечӀин абун. Чи гьечӀин абун. Жодоца гьединан тӀубитӀуйла. Нижеда русулъала, русдал дибирас гьанибехун чи хвараб бакӀалда къуллу гьабулаго, гъоркь вукӀарав дибирас дувехун вилълъун цоги бакӀалда, асулги дуниял цӀун микрофоналсан къулгьуги рагӀулеб букӀаго, дувехун вилълъун гъосги гьабулев вукӀев, как оппозиция хӀисабал. ГьедигӀан оппозицияби кквезе ккараб жо бугебищ гьеб? Хоб, хварав чиясда сверухъ ругели? Хваразда сверухъ гьел оппозицияби гьаруна маха, чӀагоязда сверухъ щиб де букӀина? Гьеб ккола ихлас гьечӀолъиха. Гьеб ккола варагӀ гьечӀолъи. Гье, жиб-жиб тухумалъул чи тӀаме гъов гьабизе малъе гъоза, гӀадиги интерес букӀула гъозиех. Лъималгицин рихьулищ нужеда, будунас риччалигуни как ахӀизе, балагьун чӀун букӀула как ахӀизе. Будунги чӀула кӀиябго квералъ микрофонги ккун, никому не даю илан. Э, вац, мунги дова щибдав цо Останкиноалда кечӀ ахӀулев чи гурелъи давго дуниял гӀаламалдаги вихьизамун, виччан тев чи гьоркьо-гьоркьо бегьиларила. Я, бегьила гуроц. Гъира бахъизавул лъималазул, рукьи цӀикӀкӀизавул лъималазул. Масалан, гьитӀинав виччачӀого дуе бокьун батичӀунани, багълугълъиялде рахаралги гӀемерал ругеллъидал, гъолагӀаги риччай, вац. Бегьиларищ риччазе? Гъозул гӀишкъу, рукьи букӀиз. Гьеди-гьединал жал нилъеца гьарураб махалъ, къан ккун, минбарги цояв чӀана, михӀбарала жанив вегун цояв чӀана, гӀадан чи виччаларин абун, микрофонги кишиниблъун цояв рокъове улев вуго, лъихъав кьеларин абун, гьеб махалъ гъо машгитале лъабго чи вачӀунгутӀиялъул гӀайиб лъида букӀулеб? Я. Агъа цере ругел, жиго шахматазул абулеб, ферзищ гъов, королищ гъов, гъозда хатӀ лъида букӀин. Гьелъ гьел жал данде кколаро. Нилъ руго динахъе ккезабулелги, нилъ руго дин цебе инабулелги гӀадамал. Гьел жал нужеца гьаруге. БичӀчӀулеб буго нужеда? ГьедагӀан цӀакъ кишинибги лъун, кӀулалги тӀаде ран кквезе ккараб жо гьебги гьечӀо, цинги лъуре тӀаде министрзабилъун щвараб махалъ щиб хӀал букӀинеб, гьанибго гьединаб нилъер яшав бугеб мах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеца нилъер дарс гьаниб тела, иншаллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида нилъеца нужее бицизе бугеб как ахӀи, как ахӀиялда хадуб салат битӀеце цогидаб гӀатӀид гьабун, баян гьабун, цинги бекерун цӀалараб дарсидасаги нилъе хӀухь бакку бахъун, гьекъу-гьекъун сокги лъикӀаб натуральный тукадул сокал гурел, цинги гьекъу-гьекъун чайги бигьа гьабун бачулаго зикруги хӀузуралда гьабураб сапар лъикӀ. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.